In fact, between 11 o'clock, it's time for Babies 101. Feeding. First steps. We've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. Babies 101 is a segment where we empower parents, caregivers, and families with practical information to help our little ones grow up healthy and happy. Namhlanje ke sijonga ke, we are trying to understand your baby's growth chart. Kutheni kubalulekile into yobana ke masibe sizawuya ekliniki. Abantu abaninzi ke baye ekliniki ngenxa yogonyo kuphela, kodwa ikhadi lokukhula komntwana lithetha okungaphezulu koko, lisinceda ukubona ukuba umntwana uyakhula na ngendlela efanelekileyo, ufumana isondlo esaneleyo kwaye kukho naziphi na iingxaki ezinokufunyanwa kwasekuqaleni. Ukusinceda ke siqhekeze sisonke sincokola noDr Sisanda Siqithi, ngugqirha wabantwana, who help us understand why every clinic visit is important and how parents can use their baby's growth chart to monitor their child's health and development. Doc, good morning and thank you so much for joining us. Morning, Chuma. Morning to your listeners as well. Such a pleasure to be here today. Ndiyabulela wethu Doc nawe ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Ndiyafuna ke wethu gqirha xa siqala nje incoko yethu singene kwiziseko. Yintoni kanye ikhadi lokukhula komntwana and kutheni libalulekile? That's a beautiful question, and I am so glad. I'm happy I get to unpack this because more than once I've asked for early card kubazali xa bezise umntwana kum and ufumanisa uba abaliphethanga. Kutsho ukuthi i-importance yalo bebengenokuthi ndingatsho ndithi abayiqaphelisisi. Elaa khadi li-booklet ethetha everything about umntwana ukusukela ngelaa xesha ebebelekwa, ubelekwe njani, zeziphi izinto aye wazifumana iingxaki okanye angazifumananga ingxaki, and then also the tests that were done ngela xesha ebelekwa, nendlela aphume eyiyo, uphume edlamkile, uphume engumntwana obonakalayo ba u-ready to live, or kube khona indlela efanele ancediswe ngazo ukwenzela ba uzokwazi ukuphila. Usukela apho, lo information is very important ubana i-outcome okanye uzokhula kanjani iqala pha, and then from there kube khona different parts or portions of the card apho sibonakalisela uba kuba khona indawo yekugonya, that is immunizations. Kube khona indawo yoba ukhula njani yena, ingabe uyagain weight kangangomntana ekufanelekileyo uba uyagaina, okanye ingabe ugaina over okanye ugaina kancinci. And also as ba emanesiya eklinik emaniyosayinela for different reasons, incedisana nogqirha kukuyazi into yoba imeko yakhe injani na, iprogress yakhe injani na apha ekukhuleni. Mandibe ndiyibamba kuloo ndawo. Right, 27 imizuzu nesiqingatha ibethile intsimbi ka-11 o'clock. We are on our Babies 101 segment. Nditshilo ke mphulaphula ndathi sincokola noDr Sisanda Siqithi. She's live in our Queenstown studios. Sijonga ke i-growth yomntana, indlela umntana akhula ngayo nokubaluleka kokuba uye ekliniki. Ungaba inxalenye ke lencoko nawe mphulaphuli ngokuthi usifonele okanye sithumele i-voice note ku-072 514 5381. Ungasidrophela i-comment nakwikhasi lethu lokuncokola Facebook Vukani Community Radio. Abantu abaninzi Doc xa besiya ekliniki, ingakumbi oomama bobaba, basoloko becinga mhlawumbi into bona into ebalulekileyo kukuba bayele izigonyo zabantwana. Kodwa ke uye wayibalula ekuqaleni into yobana ke kubalulekile nobana sijonge ezinye apha kwi-booklet le, which is el card lomntana, ukuba sijonge uba umntana ukhula njani. Ndifuna ke ngoku sifokase kwi-growth chart, which is indlela umntana akhula ngayo. Kubaluleke kanjani into yobana abazali bathi pay attention to that part? Ibalulekile, ndiyawuthanda nalo mbuzo. I-growth chart uba umzali uyayiqaphela ayizayijongisise, inemigca phayana, ii-graphs ezikhona. Kukhona e-green igraph elapha esiphakathini, leya ichaza ukuthi umntwana befanele uba ukhula ngale graph, unyuka ngale graph ade fika pha ekugqibeleni kwaye ekhula ngokweminyaka. Kube khona enye elandelayo engathi ibu-orange.
ngezantsi kwayo bekhona ebomvu ke ngoku umgca ewokugqibela. So nangapha ngasentla ngokunjalo. So umzali makaqaphele umntana wakhe makahambe ku-green as ekhula. Then xa esehla engena in between angabe use right, but once angene ku-orange okanye u-amber it means ingxaki khona. Siyehla ngokuweight kangangoba afuneka kube khona intervention. Then xa seye ku-red etoucha the red line and also beyond the red line, it means that that child now is in trouble. Usengxakini ke lowo abe ku-red. Same thing wena Chuma, xa engaphezulu phaa ngasentla uqala kakuhle abe ku-green, xa enyuka eba ku-amber phaa ngasentla utsho ukuthi uthanda uba sisidudlanyana. Xa ebamba phaa ku-red line it means sekurongo, sekufuna kwenziwa i-intervention athotywe i-weight. So both sides ke of the green line they mean something, and the red one means danger. As you know, red means danger. So that's how I want to see parents bayiphesive kanjalo la graph ipha encwadini yabantwana babo. Mhlawumbi doc xa usithi red means danger once ihle iyofika ku-red, meaning that ikhona ingxaki ngomntana. Zeziphi izinto eziqhelekileyo kanye odibana nazo rhoqo wena njengogqirha and then ufumanise ubana umntana uku-red? Yintoni ebangela into yobana side sibe nomntana ozayofika phaa ku-red? Because umntana xa ekhula si-expect into yobana makakhule e-health. Mhlawumbi mna ndingumzali andiqapheli into. Zeziphi izinto ezenza umntana abe uyofika phaa ku-red? Nazi ezibalulekileyo, indlela amtyisa ngayo umntwana. Uba uya breastfeeder, uba umane embeka nje mane emsusa emane sithi hayi akho nto iphumayo apha, umntwana uyakwazi ukwehla i-weight drastically. Okokunye indlela amxubela ngayo, uba ungumntana osebenzisa iformula, abanye bayathanda ukwenza ibe weak kuba beyi-preserve ba ihlala ixesha elide besithi bayonga, kanti ba-dilute nutrients and everything enothi inceda umntwana kolwabisi oluya kuthiwa yiformula. So abazali mabajonge exactly how it's written instructions zayo, so that bakwazi ukunika exactly what is recommended for umntana wabo. Abanye abanako ke ukutya ke, abanye bayagula abantwana when it comes to teething. Abantwana babamudi bayakhala, they don't want to eat. Ufumanise uba ke, and also when they are sick like bane-pneumonia or bane-diarrhea, ufumanise uba bazafumana i-knock phayana kwi-weight, ufumanise uba yehlile. Nale iyasinceda ke Chuma uba xa sijonga thina le graph sithatha ngobuza into yoba kule knock ibisehla apha, what was happening? Then the mom will say that the child was sick, ubene-teething okanye ebesesibhedlele ene-diarrhea and such. So it's very important for us thina xa sijonga la pattern, it gives us a lot of information about umntana ebesenza kanjani. Similarly ke when enyuka eba esisidudla, I know iculture yethu ithi umntana ochaphi, umntana ofit, ngumntana ondlekileyo. No, it's actually the opposite. Uzafumana ingxaki naxa emkhulu kakhulu, umfanisa uba uya overfeedwa okanye umixelwa a whole lot okanye ku-dense ukutya kwakhe iformula. Ufumanisa uba ke ngoku uba sisidudla and uzobanjwa ziingxaki zobusidudla. Enye yazo uzosoloko exinana isifuba, enye yazo uzosinda la mathambo asakhulayo aseyi-cartilage. Ufumanise uba unezigwegwe ezithile, nimteketise ke Chuma nisithi akasetyhuthi, kanti umntwana usengxakini, uzaba neengxaki naxa elala angalali kakuhle because akaphefumle kakuhle because umkhulu. So nabakhulu abantwana bayafuna ukuhoywa, bayafuna ukujongwa ngenxa yento yoba sube bengekho healthy even themselves. Mhlawumbi doc, abazali kufuneka babaseka ngaphi abantwana babo ekliniki, more especially kwiminyaka emibini yokuqala, as well nje just give us roughly nje kufuneka umntana simseka ngaphi ekliniki kukula first 2 years? Kamnandi Chuma, it's there in the booklet. Uba khona at birth, aphinde kuthiwe makavele at 6 weeks, aphinde avele at 10 weeks. Iyazibona ngela xesha ayogonywa, iyaziveza, iyazichaza incwadi uba okay from this date noba umama ulibele uyayibona ikhadi uba okay lithi mandivele ngeli xesha, lithi mandivele ngeli xesha. So what I would advocate is that
uqala nje kwakulanda ithi birth and going forward uchecke landayo into yoba umntwana wam fanele uba uvela nini na ekliniki. And ndicela abazali bayazi into yoba kukhona ne-baby well check-ups. Ungacinga uba umsa only xa egula, just to check uba are they developing well. Bayazenza izinto ofanele benza, uyahleka, uyaguquka, uyagaqa, uyama, ubambelela ngezinto, uyahamba. Ezo zinto zinto ezingaqhelekanga kuthi kuba sisithi hayi lo mntana urayithi akho nto azawuya eclinic for yona. Masiqheleni ukuzenza ezaa zinto nakwi-well baby check-ups nazo are very important. So in summary, please mama, check up how about when is the next time that my baby must go to the clinic, whether well or unwell. Ndicela sikhe sibuyele umva nje kancinci Doc, ubukhe wabalula into yobana uye athi umntana xa efike ekliniki eziswe ekliniki ufumanise uba umama ikhadi akaliphathanga. Ndiyafuna ke wethu nje ke sikhumbuze oomama bo-Little Bambino bethu into yobana zeziphi izinto okanye ke zeziphi mhlawumbi impazamo eziqhelekileyo masibe ke ngolo hlobo ezenziwa ngoomama xa kufuneka kulandelele into yomntana wakhe yobana aye ekliniki, onorhalela ukusikhumbuza into yobana xa usiya ekliniki okanye before uye ekliniki, these are the things that you need to make sure into yobana unazo or uyazitshekisha emntwaneni wakho so that xa sibuza umbuzo thina ukwazi ukusiphendula. Ndiyawuthanda lo mbuzo. Abomama mabasoloko bephethe ela booklet. Eziba ungumzali nawe uphathe i-ID yakho usithi hayi mandisoloko ndibe nayo apha ebhegini. The same with umntana wakho, soloko uphethe laa khadi. Nobuya etawuni malibe lapha kuwe, awunawuyazi into yoba yintoni eza kwenzeka emntaneni, ufanele uba funeka uhambe ekliniki fast okanye uhambe kugqirha. So mayifane ne-ID yakho, ifanise ne-ID yakho, ufanise into yoba yi-ID yomntana wakho. Ininzi ke into esesiyibone phayana njengoba besenditshilo, uvula nje iphethe ne-growth chart ube sowubona, utshekisha into yobana izigonyo zihamba kanjani, ubone uba kukho gaps, and already you know into yoba okay nje begula there are immunizations abangakhange azifumane, meaning ke ngoku you associate the missed doses or missed immunization with the current illness umntana aza nayo. So abazali ndicela babe encouraged, noba kwezinye indawo bebengabuzwa, noba babuzwa vele ulikhuphe voluntarily, uthi gqirha nali khadi lam, nesi nali khadi lomntwana wam. In that way you are also making sure uba umntana wakho is getting the best care by bringing the history or the progress that umntana ebesoloko eqhuba ngayo as ekhula. That would be my message. All right, Masive Doc, nje before sizoyivala uba umphulaphula uthini yena kweli cala. Mandizibulisele sisichumisto, mandizibulisele sisichuma nakuDoc apha estudio. Sisichuma ndimamele ngomdla ingxoxo oyenzayo noDoc, amacebo asinika wona. Ngumcetha apha ecala sisichuma. Ewe Doc, ngokunyanisekileyo siye sithi xa umntana umbona entushuntushwana esayine qumqumana umzukulwana, usincome sithi hayi uza kakuhle. Ndinayo loo ngxaki komnye wabazukulwana bam. Doc, ingxaki yakhe umzukulwana wam yamihle, ndike ndamane ndifumana iripoti kumama wakhe uba uyakuthanda ukuqhina. Ndathi ke ndandike ndeva ndathi makamane ke esabela nasekhemesti apho ethenga khona ikutya kwakhe atshintshe idayethi yakhe. Ndifuna ukucela ukubuza ke Doc, leliphi elinye icebo kumntana ngoba ithi itshintshwe le dayethi yakhe ufumaniseke uba uyaqhina and mkhulu apha emzimbeni umntana oyintombazana umzukulwana. Ingaba leliphi elinye icebo ke Doc kule nto yokuqhina? Ngoba ndiye ndifowunele nasebusuku ayindive khala Doc. Ndicela ubuza ke Doc, ingaba ingayiphi ingcebiso onokundinika yona? Ndiyibambile ke Doc nale uthi masingabukeli obu buqumqum kanti kuyingqube vange kukutya kutyayo. Enkosi ke Doc, ngicethe ecala. Inkosi kakhulu utata, siyabulela kakhulu Doc. Nkosi ngalo mbuzo, ndiyabulela utata i-acknowledge into yoba ubuqumqum doesn't mean the baby is healthy.
And again ke ngokuxhomeka uba umntana wakhe ungakanani, there's a time where from birth to 6 months funeka abe kanti exclusive breast milk if kuyenzeka. Kungenzeka into yoba bamkhalise bamxhesha ngezaa nto kuthiwa ziyi-Cerelac, bathanda ukumdubela esephaa koo-3 months. Ezaa zinto kaloku azilunganga because akabikho ready i-system yakhe ubana i-digeste izinto ezi-solid, into ezi-dense. So meaning kungenzeka utata uba bamqalise kwangoko i-solids, or if it's after 6 months where i-solids zikwazi uba zinganikwa, kungenzeka uba even i-consistency nendlela yokuzenza ezi ukublenda nokuthini, and ingenzeka uba abenzi kakuhle. And also amanzi when they are 6 months and above, you must give your baby amanzi. And also I would recommend i-dietitian. Abantu bethu abaqhelanga ukudibanisa ne-dietitian. I-dietitian izakwenza into yoba imbalele umntana uba njengoba engaka funeka afumane ii-calories ezingakanani, funeka kube dense kangakanani ukutya kwakhe, and then laa nto ke is custom made for each and every baby. So i-dietitian is the way to go when you see into yoba you have tried it all and awukwazi ude ufikelele kule ndawo efanele uba ifikelele. Umntana wakho uye esiba mkhulu, it means umnika extra calories. Therefore a dietitian is there for you ubana ikubalele ithi yehlisa kancinci tamkhulu kule ndawo nakule ndawo. Enkosi. Siyabulela kakhulu wethu ngale nkcazelo nangokusinika ulwazi olungakana namhlanje. Ubene weekend emanti neveke emanti. You look so beautiful today. Thank you. I always do. Bye-bye. To blow my own horn. Thank you so much, Chuma. Thank you for having me. Nakubaphulaphula ndiyabulela. Thina Dr. Sisanda Sigqithi namhlanje besizama ujonga ke mphulaphuli indlela